Helo, dyma newyddion ddiwarar am y coronavirus gan bobl o gyntaf yn Cymru. Mae rheolau coronavirus wedi newid unig yn Cymru wythnos yma. Mae gwyfyrraedd dan do wedi ei trafuru I blant yn cael dechrau eto. Mae gweithredoedd dan do wedi ei trafur ar gyref hyd a 15 oed. Hefyd yn cael dechrau eto. Mae hyn yn golygu chi fynd I wythnosau fel nofio neu ddosboriau ymarfer corff dan do o. Bydd angen I chi ychydig lle yn gweithredoedd rhaid I chi dilyn yr rheolau yn yr gyfarthaeth. Cadwch yn saff.